Achaqala, abecedario. Achaqalawan pukllasun. Juguemos con el abecedario. Illay, del verbo viajar. Inti, sol. Illapa, relámpago, rayo, trueno. Irqi se pronuncia como erge. Párvulo, niño pequeño. Alicha Villata illan. Alejandro viaja a Huancavelica. Rantipakuqmi Villata illan. Viaja a Huancavelica a hacer compras. Llumpaytam intiqa rupan. El sol quema demasiado. Inti siqaykuymanta ñuqa puñuni. Yo duermo desde que se oculta el sol. Illapaqa mancharichiwanchim. El rayo nos hace asustar. Parapim illapaqa tuqyan. El rayo revienta en la lluvia. Wak irqi takiyta munan. Ese párvulo quiere cantar. Taytan takiptin paypas takin. Cuando canta su papá, él también canta. Illa, estatuilla de piedra, estatua. Illa, luz del alba o luz del amanecer. Ichu, paja. Ichuq, izquierda. Karenpa paqu illan. Estatua de alpaca de Karen o también estatuilla de alpaca de Karen. Karenpa taytanmi illata uywan. Su papá de Karen tiene estatua. Juliacha illawan hatarin. Julia se levanta con la luz del alba. Juliapa quwinkuna ichuta mikun. Sus cuyes de Julia comen paja. Anaku ichuq makinwan qillqan. Antonio escribe con su mano izquierda. Allqupa ichuq chakin pakirun. Se rompió la pata izquierda del perro. Rosacha illawan ripukun. Rosa se fue con la luz del alba. Llaqtaypipas ichuqa wiñanmi. La paja crece también en mi pueblo. Wasichakuy, safacasa o techado de casa. Warmi qhari ichuta kawchuchkan. Mujeres y varones torciendo paja. Wasi hatananpaq ichuta kawchunku. Tuercen el ichu para techar la casa o tuercen la paja para techar la casa. Runakuna wasita chaqllan. Las personas colocan chacla a la casa. Kawchuwan chaqllata watan. La chacla amarra con paja torcida. Ichuwanmi wasita hatanqa. La casa techará con paja. Chaypaqmi runakuna ichuta apamunqaku. Para ello, las personas traerán paja. Wasichakuy, safacasa o techado de casa. Warmi qhari ichuta tapsinku. Mujeres y varones sacuden la paja. Tapsiruspankum hataqkunaman chuqanku. Después de sacudir, avientan a los techadores. Qallaykurunkuñam wasi hatayta. Ya empezaron a techar la casa. Kawchuwanmi hatasqankuta watanku. Lo que techaron amarran con la paja torcida. Utqayllamanmi wasitaqa hatarunqaku. La casa techarán así de rápido. Achka runam hatachkanku. Bastantes personas están techando. Hatanankukamam warmikunañataq mikuyta yanukuchkanku. Mientras van techando, las mujeres preparan comida. Miski mikuytam yanukuchkanku. Están preparando comida deliciosa. Paqu aychantintam chupita yanuchkanku. El caldo están preparando con carne de alpaca. Qispirachichkankuñam hatayta. Ya están por terminar el techado. Qispirachispanku mikuykuspa sora aqhawan machanqaku. Acabando y luego de almorzar, se embriagarán con chicha de jora.